Lisa tädi, Lisa tädi on nüüd siin. Jõu. Turfiks oli ära. Ei. Davai. Ah. Liisa, mul tekis lühis, kumb see oli, kas Liispet või see tädi? Praegu olen. Mina olen praegu Liisa tädi. Rooli peale, sa kuuled kõik. Aa, see on Liisa tädi. Siin nüüd nüüd ei, super. Sorry, kas sa vastas? Aa, Liisa, pane veel. Liisa pani näpu perse mulle. Pane veel, pane veel. Okei, aitäh. Kõrg torbi. No nii, ma tagasin. Oota Liisa, kes see oli? Kes need olid? Mu ette ja mu tädi. Liisa, kus on vaadad? Ma siin oli ja olete küll ja sinna ei ole. Ma siin. Kõrg torbik. Kõrg kobi raist. Uks lukku debiilikud. Mu tädi 14. On või? Jah.